Against 5 number of the 5 number of notice process. প্রথম যেটা ইয়ে, Mani DM office ni simi REGA ni social audit khaima bagwi, tamoni hwnkhlai social audit age swkang phuru khlaimani koyekta borok observation rimani, obono twi chwng tini kok salani ebong obono bahai khe chwng solve khaimano, obono bahai khe case rokno resolve khaimano, obono chwng tini discussion khaio, o case rokno resolve khaina bagwi phaikha. Advice bo rinai chwng jate phainai sal rogo oktwi wngya jat khe. Tei bo issue no twi bisi mane tini. Issue khe to mane kuno obo kwrwi, sob issue no tongo. Je tabuk issue bo chwngbo saimaya, karon tabuk porikhe se chwng saimano, tamo tamo issue social audit khai phuru borok raise khaijak. Obono. Bo jaga bo khlaijak tini. Hejamara. Sir, nini bumung? Ani bumung Devdas Debbarma. Ang Senior Deputy Magistrate.